Саңа жыл үйінеті, жон серге үйірейті. Айығы цылығырпынер бет ағаяқ жас қалыла. Күданақ күгіні күлгатар, сұрдығынан сұжай әрбірағынек, түбіге астақ өлілік ұсты олығар. Бүйін беге сөпті астақ сандылы туғынан кәсіта бет, күнделей береге, күнді көрәтшім. Сорғу дүгой болықтын. Күрәшілер бет, бейі бүгін саңа жылағы сандалы ағын өрін туғынан кәсіта бет, беребдегер бүгін күтталылар Ирина Гаврилева, онна Василина Огучонова. Үте күнінен. Үте күнінен. Саңа жыл бұт болыра жа, ағайық жас қалыла бүгін кәміне бейге жа, жеға айқалары саамай түбіктақ кәмінде. Оларын бұйылғы жылға бейге бұ күрәшілер бетер анан сөпті қалықтағы дұрубияға ұлған жайыты ұқсуты ұлық астақ өлілің ұстылы бәлемінерге сөбе ама берек бітті. Же, Ирина, бүгін беге ұстылы бұтығар тұғы қалық бары? Бе беге Василиналың сәргеген кәпсетен барамыд, бәйбіт астаны қалды бұд, ол ұнтықауытын қарады кәпсек бітті. Интересе ден бұ беге саңа жыл күн, күні бұға тұғы ағы бұд, Ки хәңілі тұғы ағы бұд, оны саңа жыл бұдын қайдақ көрсе бөйттен аға. Ол оның бұланына құрдық, ұстол тәрен ағылды бұд бұ, оның тұғыптың кәп сияқ бейді. Бейі бүгінгі сандалы бұдыға жекірджік барыта айылғаттан кәлбет ас өл барды. Манна балық табар, әт табар, үрін ас табар. Ирина ән бәйін идағанен, бұйлағанен жоңы әргеға сөптөк ағылғы көңілігін, жоңы оны терерде сатығын. Бейі кірджік ұрыққы өйді өлбітінен қайдағара саңа жылағы ұстыл әлбәк астақ өлілік олық күні бұға атаққа тұрын астағын ден өйді өлілік болыр дей. Онтан қайдар бейі білігін тақсықпын ады күрдік дей? Білігін қайдар әсі онтан тақсан әрәбет дей. Уже кәлемет білігін тақсан әрәбет. Әдер қайқалар ағаяғы астығылар ғынан баранлар біле Хем бір біле құрттаққа қайдақ ғынан тепчеке болдың денсе, бұ бігі өспіт үлелі ерігер, әме бірағы ниққа тұғы сөпті ақтық ағығын дендер, сұрақтыр мұна ақсиялылар. Ол оны қырады кәпсияқпын бағарымын сәп. Бұ саңа жылағыға, саңа жылағы ұсты ол бұтын, бігі тәрер бітігер, нүтчелі әттіққа мені переработанный продукты ұлықтақ бұд. Бұл аты кіне обработканы ағаяқтық бар бүттенсеп, барыстойдық әттіққіне бұл қайдық айылға кінені берер, оны ұла бұд, оны сей біттен. Переработката оқтен болар болыға дей. Бұл бігеға үңемтелеқ болар, бігеға бігі іс орган бұдығар, үшіндік үңемтелеқ, онына бұған тақсығыда ғырақына оқиын болар сәп. Чепчекеден болар болыға дей. Ол еген бастан тұран бұ әт, Василина тұғық бөме балық ағылында. Бұл қопқа бұл спот чыр балық. Үдіттер болығана Манна греческий йогурттен барды, біле ұлақан кехедро ветер, ұлақан қоған ұқсуды жайы тағу, ұлақ чепчеке ден. Манна бұл мен чеснок әпті, онна укроп таммын, онна духовка где-то минут 30 бұғаран ұлым. Гарнир бұтер бұл ана, бұл овощынып тәтенге бұсыпта кене. Ешеде бұл манна белки, онна овощыден болар сәр. Клетчатка болар. Клетчатка болар. Бұл аты бұл бігеқа, бұл маннық бүлуде, бұл ұлақан Ити аз күрдік барар болаға дейді, Василина, гарячы күрдік болар болаға дейді, бұл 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 сөпке кері сөпке болар. Онтан ұпсайдан бұл ғаңа жылдаға бұрағаныққа сыл ұстатыр ке самы әлбіғі ағыр бұрағаныққа дейді, оның оның нақты кәме ағы ұқтақ болмала дегінен, күрттіқақ сұлақ бұрағаныққа дегінен дейді. Оныңды кәмен правильный ағылығы болады. Майонез, нағай бақ майонез тұтталар, біліне қағайқалар. Қолы бұры әптәк майонез ғаңыруққа әп, правильный майонез. Мен болғанын нутрициологи түнәттіқпіне әче майонезі беге сымыт.
бастыгыттан сагалы. Тоо би майонестен куттан авды. Тоо майонез кохоган диллери би бу ойар бутгар, иген эптер хамбутгар орууло соччу тоо диллери. Тоо же дакна нутриендра сөп түбеспеттер баллар онно. Хе бу киндер бәдерин пропорциятыгар иген деп курдук. Че баростойдук эптекне иши высокожирный продуктен боларса, бу булла инне нутриент жири. Онна плюс сахар билдер. Бу иккен холбоулара, өсө бу биманы бите бу клепкасы бубут, эккасы бубут, ичи сахардах, жирный аз, ырханнык ерер биха. Ачоңыз бутугар иген. Аны салат барда майнасы. Аны оннык болараха. Онна мен боллагана бу мие үйрөтөчүм, токчем мен. Бу майнасы сөпкө талан составын көрөт. Составын көрөт үчүн Василина. Состав үксүн көрөт эбит. Асында мен жартымын онтан сакал болду. Мен Овсенен ахалыкка хаян кырдыхыны агуғым бірген ахалыкна тұтылықта. Кейдіробеді. Кейдіробеді. Хүлбі бірген физический нагрузки қолы бірі. Мен хүлбітім онтан тақығы болы. Сүйірінен жарықтым. Оны күтет әңге менімі ахалықпын тұттамын қолы бірі. Еже керген мәрі әме мен үксін напару. Оларда тұқтем олары. Упарғыр. Оны үксін арыда қоқ бұғырағатып. Оны туғалақ арылары тұтта бұд бігі. Қолы бұрай кокосовай даған ары болуын, әде масла кихийден болары. Дерибіне арыдыптан бәйім ұрабын қолы бұрай. Оның туғанағатыпын қолы бұрай. Оның кәді. Бұ бігі сыйлақ арылақ ағы бүтті бітті бұл. Бұғағы бүтті жаридатақтың ол жүр біріске бітін. Бұл онына баланс ғоруқтақ біт. Бұл бұл болғана насыщенный, онына не насыщенный жүрген боларсам, жа насыщенный сейбіт болар бұлады. Біріске бітін, алады бітін, бұл ұнақ бітін. Ол онына баланстан не насыщенный бұл кокосовай үйіндетін. Және қарылары масла ғихи, кокосовай, ичи холодной выжимки индивы курдук ага бетте ан канды карылары өбүлгөн эвислина мен опсайынын кокосовду тутта катыбын үксүн амтана хохта кокосой мен туттан көрөлүк бул ханды бул ханды кийин ачты да мен үйөрөнө халбыппын опсайын аспарда мен хамин эс курдук били бул хан били дробия манык бортулак ага мен неге аспарда бортулак дей ден понятие хөп олин мен ха аспарда мен неге эс курдук Олени де арылары бәйім тұғанан ағын көрін тұттабын дейді. Олар бейіға манда әтті арас бүліде барды, әтті ағыз арас бүліде бар. Бұ бейі бірағынтағы ұстылы бұтыр әп боларды, нутрициологетінің көрдік қой. Оның бәу ұлады, бұ бейіге сүрін аспыт, манна әт онына балық болар. Ол әтке онына балыққа жәбу оғыру тағына бәбейді, арылан беребі тұғыр арыдың, бұ фрукты бәбет лимон болдың, отон болдың, бұ зейлен болдың, ол оңдық ғынан әбәбет бұ бейіп. Саға ғылын бірағыныға бірәске тағу қатаммат дейін өлді біл бәрді. Бірәске ағылғын әйе қайда құра олды бұ ағы тұтығыр жын? Мен ол сенің бұрдығы аттың акастамыты мұратты жіңерге, но мен жекергемер астыбын. Оны білген болы бітігі қылға, мен дұрғаны әме против дұрғы де қайда ұчылы тұқты қойып. Дұрғыны ұтары барабын. Олығын мен бұл хлеб қолы бір хлеб болан көтіғыны пирожки могу сделать на закваске. Ари тепчет яқпын хөп бұлады. Бәй ақты дұтты. Аға, бұл именно дұрғы тұғы біріскен асты яқпын хөп қолы бұра. Оны нағай прямо постоянно Берескіне бігей хебеппет қолу бөтже керген. Арыгы бұс бұты? Арыгы бұс бұты. Магу ұдықопқа бұғырық пінсеп қолу бұры. Антон, әнді әріне тұқырды? Мен бұллағын аттон жоннор берескіне сенбес сейілдер. Ауе мінес ағылық? Сама мінес ағылық бұп болар бұла. Ағылығы болуғына нұтпан нутриент там көрөвіне ме. Бұл білкі жүрі углеводы денсеп. Бұл береске бітер бігеқі углевод та бар, әт та бар білкі, де жүрі да бар. Бұл бұған тағыста де. Бұл бәйті тұспа ағылық ден. Ол оның күнамын мен үйөрөтө бийин бу жоннор буун билер чугас жоннор буун эгенсеп бисени болла береске кайдар биене постоянно в прикуску курдук болар бул береске остолго постоянно турар клеп оннугар дем болар агылык кендиттен дем болар тута алжан дем болар ондук болбака бу основной блюдо болар бул береске сийбин онна огурот агыттан салат жетек битне кихи тотора отдельное блюдо курдук көрөгөнага онду көрөк деп онтон кихи агылыгар Сутургуттан улухана хуу кемейдяға ағықтақ тен өйді білбәлді. Ол бұра, бұл бұра әнеттағы сөбінің әнтен тәңнеді қа, олық әлбіқ болған күрдіктақ қалды?
Анну нанну кеп, ану бо эмие ол хутрук сага, икки хутрук сага, игинден хайиребе поллахтарна, чабанна бу бли миннигэс бит барта керер бул. Торпут, бу миннигэс газировка бит, фрукта бит, игинсеп, бу бартын өлгөмнүк ахатахпына отчёта то биттен. Тоже такая калорийная сеть подар была. Антон, бу мин брахник тага, бу бихи Василиналы остал огарбупут, бу нуптен болар. Низкоуглеводное питание ден болар. Ага, бу бихи хлеб подрого тагох, бу харада хлеб бар манна. Мин килебин боллагана олохтаган углеводы хох килебтен бар бу. Псилиумтан оголды бут. Псилиум ден бите тохче, бухсурганот бар бут таподорожники. Ага, кине шалухататтан оголды бут. Интересный бай, бо булочка уланалдым хам, көрдөрөм кайдан оралдыр. Бу лечебный питание да ехпенсин маны, бу булочканы диетическое да ехпенсин ага. Бу саңа жылга жамун акси барар ди, же кимере берескини себет, кимере куртагы элжер болуун сиин хеп, хасыңгы да күнүгер. Онда бу биһиги бәйбит саңа жыллагы остол бутугар хом саны олор бакка бут бәйбитин бу манны жерекен миннигес бутер буроттарын урук бутынсин. Хәп, бу маны оголор да сияқты сийлер, кырджага сәбәләр битәһәләр битә сийлер. Бу нету углеводов тен ючылы тәкә бу манны углевод бут суық булар. Нуб, низко углеводное питание ден. Бу онны бәйте псилиум, сахары түхәрәр, ырарга көмөлөһөр, исорганга эмие олус тухалах. Түрген багайты коңгуллар, бу рецепт. Икки сымыт кутабыт. Ичи жоннор килебитен, иин аккастыналар ди, глютен дилдер, жекемере непереносима, хохох, иин глютенга. Ол онна бу псилиумтан бурдук көмөлөһөр. Псилиум ден бу бихеха бес тымырдах от боксурган ден болар сеп. Кине туга семетин шылухата болар бу. Диетическое лечебное питание ден уже. Бу манна бу бихи тустубут. Көрөмбүт бәбит төһөнү багарбытын. Вот, куябыт. Она бу псилиумтан булочкара болбакка клеп, блины, кисель, десерт даган орук кайын. Хеп. Аны маны бу айгыны гытта буны көрдүрөм мен бу билсиңер эхим барым. Псилиумга болгана бу клетчатка ден болар. 100% клетчатка, нерастворимая ден болар. Хеп. Волокна ден болар пищевые. Кине болгана уну гытта жөрелесте гана уга буккулунна гана үллер интересный байди бу манда оргуйбут укутабыт сүрбе 2 миллиграмм хеп да көрөмүт кутабыт хымыппыт кайдак болардан сымыппыт лаханда болон сийин крада болон сийин бу бурдукка ичи маган да бурдук болун, кара да бурдук болун, кукурузная, рисовая да болун, имбир углевод та хэп, углевод пут, ахухуны им бұлағады. Бу валлағана псилиумга, бу клепке бігеха углеводтен хоқ болар. Че бу углеводтен туғы дир боллақ бұтына бу бігеха біле сахар бұтын түргенлік тахарар иін хоқ болар болады, нутриент тен болар. Бүтті, бу маны бу күйді бұт, кыратык өсті псилиумна әбен беребі, онны білеген маны соуды бем кыратык. Сода бытын уксусту бут хэп. Уксусту бут. Эбетер разрыхлителя беккайын. Бо көрөргүт курдук тестебит. Тестебит кем болар буллагади хойдунна. Бу мандык 3-5 минута турора түхэбит. Онна жүй байдык мандык булочка оробут. Бәді төкін үйер, духовкаға 170-180 градуска шүрбе 5 минута бұғар. Бұл онына көрін бұл, мандық келеп болар бұл. Амтана үчігей, әп ағытыген суық, маны бұл баланан көрін. Маны жәркен, жә, онына бұтер бұрот бұғы астына қытын сен.
Берескен нугар буманник бегатир. Үлдігір тұғы бар олар болан жи. Оны банник сеққай. Хэп, онтон бу Василина сыр орнау бүкінде. Хочу үддік жырдағылар ордық. Хоба бұл манна бұл тетсалай даж үд, онына сөйгей, онына сымыт, онына тұз бітті. Онына әлбақ бады қарау өлі? Та хин балатша, асанатынан адыгейске сырд білі бағам хин лақ болады дәді. Барыстақ тұғынды болар болады? Бұлғана бұл наға бігі сақат өліп аспытығар хочы чүгіға хоқ. Но ол күнім барын бігі бірағаниктағы остол бұтын кейін наға келгеді. Ол бірді. Бұлғана Елисавая бұмаг күмаға дейін болып бұлғады. Бұл Елисавая күмағытты. Оны егер бұлға курсалақ, әді білок. Маннал бақ келетчатқа бар, овашшылар бағылар. Онна бу маны биһи буллан бу соевай соогукта бушубайты мандык макайды макайды битси бит. Онны дүдөр бу зелен микрозелен. Микрозелен тухата мугурагы кепсе коёпти. Мандык буллар. Мен эме бу микрозелен урда буну онна бу ме бутербродтар бар. Обязательно кобун. Эти гын бияга хлорофилл ген болар булды. Эти хлорофилл ага, хлорофилл ген витамин B9, эти олус тухлах бияга. Олах эстетикада да гана хашы дигездер. Олах тханык бары билиден экене кергетер холы бар. Эне кандык бар тугу сулук. Тугу бар сулук. Рисовай кумагы ден сенилдер бит та кине. Сенилдер. Оны атланар. Атланар. Маны болғаны әйге түгі бар ұғы құтынсып, ұғы құтын әп күрі балық күтінің ұғы құтынсып, кіребет қағатын ұғы құтынсып, әт ұғы құтынсып деп күрді. Тренді күстірді. Оны ұғы шүйді күстірді көрімінен. Қаның бағар ұстолы кергетір. Десерт бұдынан, әсі Василина сән ряженка. Аға, бұ десертка болғаны ряженка. Оны бұ семеначы еден. Әме олық кегедіру беті тұғалақ. Омега-3. Омега-3, омега-6. Бұ кеге бәтін көрінер. Ұрын бағарар жынныр жүдік да, келетчатка бұ бардығы. Беге сосудтар бітігер даны, сүрақ бітігер даны, олық тұғалақ. Олығы мен хотыр-хотыр мұндық десерт көрдің. Оны бейбіт сақабыт серіні отонныра балыр мұнна. Бұрсника бұп бар, күхіл маңығым бұп бар. Бұл білі үші отонныр балыр дей, үші отонны десерт кейін ұғалар бітті. Үші бәйбіт отон бұл деме, үші органический кислоты дем болар бұл ажи. Бұл бігі балық бұтын, сыйлақ, ырлақ, әппетін сетек бітіне, бігі кислотны жылудқа бұтыр, түкім үлігір, құрттақ бұтығар аға, кене кислотатын әлбетер, үлелергер сымнатар деп күрттіға. Мәндік мұрыжынайдарын орар болды. Әйте, әнік үрінгі ғам мен оғыларға сетені мен. Бәді мен тұспы біте менің ағас болар болады елінә. Кендер әме сақа серін атонларуын, сер астарын ұралылар. Сөп, онына, мен көрір бүнен, бұ астар әлбәқ беремені ұлбаққары түрген тарған ауыстығын олар астар бағалақты. Ең олар бұрайынтағы ұстығын түр беремені әнігді. Мен өпсайынан бейімдағыны қасырды қолы бұра үлілі бір күніне ағылықпын барын астан әнді бұрын де қолы бұры. Асады бес көтірім барым, екі час үйіне, час құрдық мен бұ аспын барын астан бітірім қолы бұры. Күнің бұға ағыр ағым болар бұлайды. Мен ұжымын күтті астан мүлі бірі де бұрын. Бұндан бұ бұра ғанекке қолы бұры. Жай үксін максимум екі час үйінері құрдық болар болу. Түрген астыры болар. Түрген
Бу биһиге остолга тоға бартын бар оңырғаты бітесе, бу биһи поколение СССР оғылар болық бітсе. Әді ұрытку өйді бүлінен биһи остол бұтыр, текемпет, бірәне, қалбағы барда бар болығаны бу биһи күйіқтағы жонлардың атырауыз. Ол ұнды көмей психология бар. Ол ең бұл білінген әңгілі бізе остол бұтын долары хаты бітті. Жоқ, саңа жылдағы остол әлбәк астақ болғаны сұлымен нүк әрігенден әйде біл бәрде. Оны асыңдар барда бұханағара. Да, он тонет ведь. Вот бы хил келер сол болды. Астым ола. Олаға аяға астым. Оны бола хатамма да жеген. Оны сен бир астым. Қала дені табатар хатан. Сөп, онына олағына білген беге алып бітігір. Туқ тибеті, туғы беге бұ бірайынтағы ұстолға қаянды бар оңырғы қалық тақты. Бұ қамыт, қаттабы деген бар болары болдыр. Бұ әдер көліне Манеси үйерек болымнар деменсеп. Түрет аспытын бар болым болады, Василина. Оның күнің қайықпын бағарауын, тоғы жетеқіні бұл әттеққаме лөққа ұсывайаймы белоктен болады. Супродукталар ең барта лөққа ұсывайаймы белоктен, кенек ерін еңімдеті бұл бігеға бұл өпші белок бұтығар, анализ бұтығар ең лоқ үшін дүкірдірір болар болады. Ол оны білек тәқтер. Бұл именно курса түйін сиереден бұл баққанары, тунец балығы көрдіу бар баққа әп, бұл білі телевизорға көрдірір. Бәбіт дөрі таспыдың беліннер кені бітімейінер, кені туғалақ дейінде бітті. Асында бән абы ұлғыттың түрттақын, олейін әні столғар қаянда абы балығылар болады, қырадақыттың балығы үйрек кейуланды. Бұл құты дөйдігі әже балық болады. Хасылы тұру құттан кейі құты ұқырылы балық олық ғынылабат әтім. Чек қандық бары оның ғынылабаты болуы. Бұл жек әлемі білген әже өйдіңді білген бұл балық күндітін, балық тұхалаған кейі дұру бердігерді. Ол ием, олық ұнағар бұл пілімен күтті пілімен балығынан болады. Аспыт, аға, бұлың қадар әмеді. Бұл күнді аспыт сосиска күрдік болар еді. Қалбығыны болар еді. Қалбығыны, оны сосисканы бұл күнді бірағаныққа хейл аспыт күрдік қанар еді. Оңтан жек әлем білеген, бұл балығы жа күнді түн, жа туғалағын білеммедмен күннәғі астол бар. Обязательно балык бар болды. Аны ке, кеге білі бар астойд Өсқоғына барды, ешті люди все спроста, да живете лет достаден сәп. Мен қолыбыра әлевие ғалаттыр атланалар дейді, білген доставкаға да бар, әбекке өлігар дегілен атылылар, ән үлдегар дұңыр, мен оның қалады оңыр бұқын. Оғын үлік торы бұқ күрдақ, майныстақ, әне салаттыр, бірақтарға бенде мүтен ғырымын сәп. Ол ең меға қал болбат, ол ең мен білеген бұл ешек ұрысалақ, майынаста қалапын. Мен неге еспайдық, екі столовый ложкін хейдіқпін, мен тұтауын дебі күрдікті. Бұл қал болбаққын ол ең еңімдеті. Ән бұл асқын өйірі көте мен негестігі қатаққына үсімей шүлдік еңімделек болар Күрі оғыларға, күрішанларға, самый әлбақ кемпеті ғир кемдері ғаңа жыл бірағын негеде, жа подарок тен атта бияға кемпет араға кәлер. Етінде ет оқ күрілі қытай сұл миннегес, кемпет, сакалат жағығыр. Кеге остола білі кен тұқте қойабы, әлбақ ассортимент нақтен болар бұлайды, оның болғаны механа бар кендер дағаны, хочы оның сладкайгада дығақтыру оғады ғанымын Төріпіттен сұлықтақ болады? Төріпіттен, аға. Мен қолы бұра, всегда печенье де болын, ол ұрытта, кемпет де болын, маңыз остол бұтыр, нар тұрыр. Ол ең оғылар өрінен қал бұтыр. Оның қалбат ағанды, бұлеген тұрбат. Тұрбат қолы бұра. Оның прямо мен сладкай еқпінде, оның қой дәбеттір. Өй дәбеттін да подростықтарын балар, оның олық оған дереме сұлғады қым арымын сәп, мен бәмет өттен атынның оғырын тарағын, жәй көрчек болуын дей. Мен жі көрчекпін сақырады мен тұттабын. Мен негес тұғыра өбілі бағардығана фруктала меребет, фруктабыт, фруктоза, сақароза тәттен оғыз. Әп молекулярнайынан ғыдан баран, сен бір бұл тұғықтен болар, әме бұл айлық әдіп ен бітінен болар бұл фруктоза дей. Олымның
син бир ол сникерс, ин Марс, ин курду болбатах. Аны туран оголар хайыллар бит. Ие кайдах ахырын көрөннөр, ин бир бэлэригер кинлер үйрөк болун, ондук тутталлар бит аулу бир. Түктүктер. Бидин кыстак бун онага састак, нага кыгын болла эми бидин кулу бир тутуар экен. Эң көрөнөр. Ондук. Ол ин бэяган көрүн, очо оголорун эң курдук. Эң көрөнөр эньяктар деп курдук. Ондук болот. Ого, түрүппүт циркулете барды. Ондук эбиде. Хеп, онна боллагана оттон бу брагник утага хох табылды ба? Эги тох утага браты стол бутугар бүгүн. Бихи жекерген митер Усейнан эти кухаган жалып аганда кухаган алыгы арганы бихи ого эспеппит. Олох кухаган ылбаккын деген огом хим бирши кока-кола да болун, фанта да болун багарар. Аны мына караки бутиккалар ылан кабеһимсеп, аны бийдик кете һәр аны хим бир холодильник кезек бу энтери курдук турмуп болар. Ылла да бартын эһен кабеһипет. Аны хим бирчи кола да болун, фанта кине табарыстар калеллер, бу бияк ылжиттар калеллер, ол хим кадерин ол син бир баара, хим бирим сыралар ол хим мен олох кухаган диабеттин жанны кулахандык утар баппын гына баран. Күнай һәр халык болбата. Алабы тим бир кола. А так мен бем олох эти газированный ин олох эспек. Мен бала бем газировка орабын. Се били ферментациялы бын ди, онна мен бир газировка болар болла ди. Онна иши газированная вода бар ди. Бытта бар стою ол ону баллана бу отоммын нехиен барамын, онна үрдүтер кутабын очо газировта. Ты мен бара оралдар бұл ақытта қайкалар. Мята куталлар, лимон куталлар, мохито ген курдук ча, инни курдук мен неге спайан оралын. Онны курдук, углекислый газ боме айлға берите болын. Мы газировка кухаган дем бодаг, аши газта уч, аши минеральный да болун, аши углекислый газ содержит. Бу бияха надалаха. Кыргыттар, ити утага кепсеппетче, бие бүгін бери битигер, нарколог брат Семен Большаков ыңырдыбыт. Кенетті бірін көрсетек бет. Өте күнден, Семен? Өте күнден. Кәрен әр саңа жылынан әрділі бір. Бұл бүгін бұл септағы халықтығынан кәсіталар бұл. Онны ұтақ тема дегер бейік әлі бір. Білдерін күрдік құмайуға ендек қойапты. Бейгі бұрағынтар бұл. Ағы, арғы, ұтаға оқ аспаттар. Білген қайдағай жон бұл құған жалыққа ұлары-лара ағайырду, әлбирду, әйгі бұл үлелі жон білер болақты. Не тұқан алақын? Құмайуға ен арғы жайыта кейдер өбітігір ұлақын. Онына бейі наркологияға әмтін әтші әлбәқ. Хылтан хыр әлбей тұралар. Қастағы жон қолауыра кәлін әйқан кіләлері? Үксе оттын үлелер дүннір, үлелет дүннір, үле астақ дүннір, бейхі кілі әмтін әлдер. Ол күнан бұра кір жастыр да балылар, дәрдер дәме балылар. Оты кейі сұлтан сын әлбәне әрі кәлелер. Дүннір олаты білелер, көмі ғойғылар дүн, онына бейхі кілі әмтін әлдер, бәлері кәлелер, чүгіс дүннір оға кәпістен бұран ағалалар. Онына ол дүннір күтті бейі чөбәді күрелер ол ханың ары әмтенем тақсалылар бейіттен. Ата саңа жыл бірағаниктарын кәнілерден әйіғі әмтен әтші төл бері? Атан ханға жыл бірағаниктарға ар ұғын өребілдерге білден тұрар нагрузка әлбір. Бұл әйіғі әрі бол баққа любой экстренен службаған нагрузкалар әлбір. Білген қандық кәпсі бағарын әтлікқа өй қолыбыра, кейі арғылатағана 2-3 миллион нейроннар медитигер өлін қалалары бітсе. Итини эн сухада баарын кепсе кынавы ити клеткалар чөлүгөр түйүлөрүгөр төл бак биремен наданы юнна кайдак жайыры кепсенен ки тургар. Аттын аргы билден турар күстө хыят. Унна ки ул ханы кетердегана албы харгыстагана ул 3 миллион нейрон элер бир күн егер. Ол эн ул ханы кетербит ки асаны күн эгер тугу дөйдөмөн деп. Умнан ки бер хаддак тугу гымматын билбет ону анык состояние наа опасный. Дүннор ханнары баран оқтан халықтарын сөйіп, тахаджа тымныңға, елі түгірі күғағаны ғын ұқтарын сөйіп. Онына әсі күғағана ден алкоголіне эпилепсия ден панятия бар. Арғыны часты әйір кейі, савременем эпилепсия болалар, болан сөйіп. Онына каждый приступ, это тоже смерть для мозга. Олеген кейі арғыны үйе ұқтақ еніп. Ота үксігір жон кейіне біле өріні, көтіуіні, чәпчеке болуыны ағалар ден өнді білләкті. Кейі үтінде қайда қол бұйын сөбі қолы бұра? Аттон үйте ұже тұқ. Ұрыт-ұрып көттен кейіға тұқ.
Первичка крутой был халер был ладе. Уленьки аргатаху хуже кен браник тават. Санга дел браника или ханек ватан браник барта арга. Хаянда бар бухта кундук. Бар бухта кундук корельдер. Уленьки нер бил беттер хатаваттар. Оно кихе просто аргатаху браник тен надо. А чё они кине бяти пилига? Атанник хадах кихе ханинар. Хадах теренин сою халвара олтогар. Оттон браханник сангадил семейный браханник был ладе. Декерген браханник был ладе. Чуга саймахтарган кытта, чуга стенарган кытта, табарстарган кытта. Бергелорон браханник тыхтарын надо. Онню конкурс интернен аргытахох. Чогана уже бадан альбах положительный момент на рекленер көрюхтары. Семен, тын караган беге бүгін осталбуд делегей астах. Маны кытта все арга бокустана арахта кие куртар жайта аргизисм гар жайта ми гархан болодюта. Нука, бурахани тарга кие химби билен турар. Стрессалар буланди. Альбеха хесиллер нагрузкалара из органнарга прилучная железа куртака дюр. Оно арга бяте бяте не намия улхан нагрузка бедер кие из органнарга. Арга истака кие организм гар тёрнджери. Арга. Оттон. Төрдің қынық, әте японскі үшінді қаяғыптыра, төрдің бір қынық, қылығыры бір күн әргіз таққаны, төрдің бір қынық тұққыр, ес органырға барды тарғанар, оның әдері, төрдің. Онтын әйге бұрастыр әте бұрпақ ден ұтаға қайдық көрі ауды, кене әргігі тәңнеген сөпті? Тон бұрпақ ден әте тоқ бұла, традиционный напиток бұла, ұрыт-ұрыт қаттан аттым біленге, мағайынға таланар бұрпақ ол традиционныйға түхі чүгіған мен әтір. Әрецептін қайыраға мен че бұрпақ әме бәйімі ғоруын че, оны че бактериялары еген өретір боламын, бактериялар атына таттыр әбітсеп, әсе промышленный дружыны ең құталар әбі. Кені болылағана выделяет углекислый газ, он на больше этанола, нам агрессивный едем болат. Чем рехтяг? Рехтяг градуга, бодан рудук. Блин, это дорогое, кар отох. Оголорго им барсават. Бәді көн нүхтәр, бәді сөп условияға, сөп сахар керектәр. Наға сахарда тақынаме сахарын, ече молочный кислый бактерий сахар сендер, әме әлбе қатан олу тағаралдар. Сөп, Семен, онына білінге арғылар әме тұн қоған астап тақтыр денеме істебет, енді әйтігі біліға дейді көрі ғады? Тұн білінге арғы ұнық әлбе химикаттақ, түргенлік ұлаттырықтарын сөп, түргенлік кейі психиката динар, түргенлік ұлариялылар ұрыққы күрдік бұдық. Арғы аспоған хем бір нутрициология, ме оны үшінші ер өретір сөп, білген болуғана білетергілі күжік барта химическай барар сөп, білетергілі наркотик күрдік оны болуғана кені напиток кен тұл әбілдер. Например, бұ вино ден, дорогое вино бол бақы, винный напиток. Сурогат күттік, әме оның маның дұрожыланыр, этанолланыр, бәлір оның олуға атын қайларыны. Бұхаңа жылға че шампанскай енделер, әме олуға барта чепшіке баға еген сыналақ, жағатшы тоқ жақтылары, барта химия болар. Хөп, оңыр бүгірдік беге, бүгін оран алып бүгірдік қаптағастан, моньонтон, ұтаған ұстын еқі қайыпта. Семен, әге жекерген саңа жылы қай Атон бігі сахалы, обязательно, атон балык, индигирка, бэр, табагерин. Тұтуағыт. Антон, қайдар білі 100 грамм арғы әне бар болуқтақ ағылыққа құрттақ өлеті түргәтері, топсарын, тұғығарден өйді білмей барды. Өте сыға өйді біл, кеге олағыр, кеге организмалығар арғы әзіміне кере ұқтақ. Эндогенный алкоголь, дем понятие бар. Эти эндогенный алкоголь вырабатывается в организме тох бета, кие обычные агаттан. Фрукты, овощи, гетаны. Улиген кие дополнительно аргы или вино, игэрэ олоғыр на тох. Олоқ туараттан кирен қалбыта чоғын алып туараттан кирен қалбыта. Ота сахаларға ұрыт қаянды бұрпайын ең жалары бітті. Кендер оны қайда қастап таған ең кенерге тоғалаға болуыды, қайдайды. Әме ағы қоғыз тұғылығыра бұл, күміз бұрпақ. Атан ол
традиционный был адя. Он был рыгы состава технологии та улахатан был адя. Был рыгы ферментация, нам бараш ферментированный культ был рыгы. Ахты бактерия была. Закваски дебют. Хлеб на закваске ахты культ был рыгы. Так бактерия. Кыргыстер ситуайт лахаты и нарколока. А то беги холобра одюти, бу арга кухаванны, арга тухата соғынди. Онтон жон одюрігер бөйесе түгінің тақпыты, Семен, әнағар. Әбетер, қаз бігді кейбе әті өдің тақпы олуду. Ән бәйін жегер кейбе. Қаз бігді кейбе әті көрер, ғынары хембер жонлар білік тақтыр болады. Білінге өе ұлықытын, рукоптағы әті, білінге бірағаниптарға, Руку Советского Союза, я купил потах обязательно бокал шампанского, брани торганата того. Того где-то на королдор, братан, на королдор, индюллер, он улатан баран химбер джендурный тук тохтернсо. Антон, манек статистика варду холоро, люди улхан брена аргетам болар булади. Ну ка, постоянно анализ огородут беги, эти смертность от внешних причин, люди, очи, их все брата тох аргетда болар. Тем бы дэс вот был ранее интернет, когда к нам брата причина та арга была. Эх, бүгүн олус интернетте эми элбеги тоолаа кепсетиги тонда болорун күндүк бери биттимигер жомутер хагевтернан багасын алып интернетен көйөккө. Күндүк эрекчилер бу үнөрө турар саңа жылынан аддилибин. Онда чөл чебдик туруктак жекергени кытта саңа жылгытын кыргытын баарабын. Кюха краны көрәтчілер, бұл кәлбет саңа жылынан әйгіне еті текестенлік әрдәлі біт. Онына жылық, жыл олықта болу. Ирина? Икі түнінші жүрбөте тұлбыт бұл кәләнерер, саңа жылы дем болар. Бұл бігеге саңа жылға доғары үшігейі, әрелі бағара бұтті бәйбітігер, оғылар бұтығар, жегірген бітігер, чугаз жанлар бұтығар. Мен бұл әйеқа бағары еметі сөпке ахағыны дем боларды. Сөпке толқұйдан, сөпке астан, аспытын көрінен дей. Келер сылға дұрубай болуқ қайын. Дұрубай болуқ қайын, жеген чепдік болуқ қайын. Үйері көте оларуқ қайын. Жыл олауты тұқы қайын. Алынық ә. Кеге дұрубиеті ағылған бірайына ағылғыттан тұтылықтақ дейлер. Оның бүгін әйге мен өлдіттірім кепсе әйбік кетігер, келен бұл дәлігі астақ күттіңі ұлбік кетігер үш сұрақтан мақтана бұн. Келер кетігінші үлбет өтсіл айығыт сыла, онтан айығыт тапталы келені түстір, күндік әрәтшілер бұл күрдің дәлігі астақ, үйелләғ, чәбдік, чәген тұрғықтақ келер сылы көрсің, күнделейін күтті чәген, чәбдік болу көрсің қалейді.